Mismo el City Social Welfare Officer Maria Socorro Rojas, ella confirma que tiene pa siempre del mga IDPs desde el transitory site el ta continua busca la vida por medio del manlimosna na mga kalye. Asugun kun Rojas, el cosa pa hindi bueno, amo kay talyeva pa estos mga IDPs kundi ila mga anak para manlimosna. In fact, our record shows, no, kay mas mutyugan estos mga bata, kentanda na kami, no, yasale na di aton transitory site, especially, I think, for el di aton mas mutyo tasale, el del Mampang, pati el del Bugok. Asugun kun Rojas, taas con este cuantos del mga IDPs, a mediante con el asistensya, que ta continua dale kanila el gobierno lokal. Y habla si Rojas, ta continúa el gobierno local por medio de su oficina, dale suporta con el mga IDPs, igual el livelihood support, como el food for work, y programa para el protección del mga bata na transitory site. Asugun con Rojas, conforme estar, tiene pa total de 11 mga transitory site el abierto hasta ahora. Ta servi este como temporario casa del mga IDPs mientras hindi pa sila ta pwede bira otra vez na di ila mga lugar de origen o na di ila mga permanente casa. We have our programs actually right in the transitory side, and that's part of the child protection program where we had a project with UNICEF and other sectors. Pero at the same time, taming kita taayuda por medio del food for work con el di aton mga IDPs. And unfortunately, most of these families are also pantawid beneficiaries. But porque sila siyempre tanda na kami, no? Tabla sila kay no hay bastante comida. Mientras tanto, esperanzó coordina si Rojas na pulis y na mga barrio oficiales concerne para discutir qué manera resolver con este asunto, especialmente para proteger con el mga bata desde el exploitation. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.